Nyob zoo os, tam sim no ces wb muaj teeb meem lawm na. Wb tuaj thauj nyuj tom kev no ces txoj kev no nws nce toj ces wb thauj tsib tus phaw nyuj ces tsis nto na. Tsis nto ces wb twb xub thauj los txog plas sab nrad ces twb tsis nto na yom, thauj tsib tug ces twb tsis nto na. Plas nrad mas nws tsis ntxhab mus plas no na. Ces wb twb muaj ib tug nyuj thau lawm na, ces nto plas nrad ces thiab no los txog plas no ces kuv tseem los tsis tau txog na yom, kuv nqa tus ntoo yuav xiab na kuv los tau txog ces kuv yij los ces txoj ntua saum no ces tsis nto ces npej tsis noj li na yom, ces tshaib thawb qab kiag los mus ces ceev li ceev na ntsia, ceev li ceev ces yeej mam li npej tuag nthi ces kuv los npej tsis yeej kuv los tsis tau yeej ces wb tshaib poob kiag no na. Poob kiag no ces sab nram no ces tob li tob na, tob li tob sab nram no. Ces nyuj ces nram no na yom, tob li tob nram no xwb na. Ces cov nyuj ces wb mam muab daws na lub tsheb no, no na tam sim no. Lub thaub log ces poob kiag los li no na, tshuav me tiag tiag li na, tshuav ib nti xwb na. Tsis tshuav nti li na, poob kiag li no na. Ntshai tiag tiag li lawm. Siab npaum no na, siab npaum no ces wb mam li hle nyuj saum no los ces nyuj dhia tej no ces tob li tob ces nyuj ces ceg tawv tas li na. Poob peev li na xwb no. Cov nyuj no xyov mus muag puas tawm lawm na. Pem no na, tsis yooj yim na lawm. Txoj kev khwv nyiaj os, cas yuav nyuaj luaj no. Tshuav me me ces qhov no ces ti nkaus nram qab no na. Tshuav me tiag tiag na. Plas no lawm nrad ces tob li tob thiab, qhov no nrad muaj ib qho me nyuam laj kab, cov puas hlau tab sis mas ntxhab li ntxhab puag nram liaj nrad na. Lub tsheb ces zoo no na. Tam sim no poob kiag los no na yom, tshuav kiag lub sab no xwb na. Kuv ntsia ces los pem no los ces ceev li ceev na, kuv nqa lub kab no ces kuv yeej tias tuag xwb no no na yom. Ces yij lov kiag ces ho nws ho tsis lov rau sab tshav av tim no thiab, nws ho lov los rau sab nram no thiab na. Ces phuam li npej kiag tau ces lub tsheb nyob kiag xwb ces ti nkaus li no lub thaub log na, ti nkaus li no na. Ntshai tiag tiag. Ces lub tsheb ces tav toj tav kev kiag na, tav kev kiag zoo siab kuj zoo siab hais tias nws tsis poob thiab yom. Kuj ntshai kawg thiab tab sis kuj zoo siab tias nws tsis poob thiab. Ces ua tam sim no ces zoo li no ces wb muab nyuj txo nqes tag nrho, ces wb mam mus hu cov nplog puag tod caij cov tsheb mus aub tuaj rub na. Wb mus hu cov nplog lawv caij tsheb, hu tias tsheb mus aub tsheb xib no yom, ob lub tuaj rub na. Tuaj txog tab tom tuaj txog ntua no, ces hmo no ces xyov wb cov nyuj yuav ua cas mus ntuj los yuav los nag thiab. Nyuaj tiag tiag na. Ob lub os. Cov no, cov no tuaj rub, cov tsheb no tuaj rub os. Xwm tiag tiag hnub no. Saib seb peb yuav rub li cas na. Teeb meem lawv luag cuaj teg kaum teg tau los ib teg poob lawm. Tam sim no ces lub tsheb tuaj txog ntua lawm, txog ntua ces peb yuav rub na. Saib seb peb yuav rub li cas rau li cas na. Tab tias ntshe xyov yuav cas na, ntshai kawg nkaus na tam sim no. Ua rau yij yuav poob siab tas na. Yij yeej tias tsuj tog nthi tsis dhia li, cov siab me tej zaum li dhia os. Yij yeej tias tsuj tog nthi tsis dhia li, saib yuav ua cas. Ua di ke nguas, nguas mis ceb tuv, qhas la xaj tus qhas la. Ke pais ho thas pus yas lawm. Ntawd na yom, kom nplog no tuaj. Ces yuav rub seb li cas na, poob peev na xub no. Ua luam xub no ces poob peev na. Tos ho ua li no los yeej loos mas tsis zoo li na, yeej npau suav tsis zoo thiaj li zoo li no na. Kwab kwab. Khuib au mai kan khuib mas npau hot thiab na, khuib le nam laj mas na. Mas npau than na. Los cauv ni hab pas kan. Npau yam no. Xuab ni dai yus a. Khuib lawv npau maj cai. No, npau dai. Npaa phov. Npaa npaa. Nyias dhau yawg. Txoj hlua koj tsis nyob. Hlua rub ntoo. Hlua rub ntoo es cas nkaus tsis ntxim khov li. Sub hlau xwb, cov hlua no mas tsis nyob li us xav na. Txaus ntshai tiag tiag li os. Tsis yooj yim li na. Ua zoo khi na yog. Koj muab es looj kiag li ib kag. Ua kiag no muab kiag ob txoj no ntxig kiag los na. Ntxig kiag hauv lub qhov na. Tsis khi li koj li, ntxig kiag lub qhov koj los na, kuv hais na. Mab cai as. Faib lawv npau mab cai na mas npaas na. Li koj kuv ntxim khov dua no na. Ne na. Tus cauv khởi maj lek ne as. Yog txav los nram hav no mas nyab loo twb nrai di. Ub, tsis mab cai txoj hlua no kuv. Au di dai. Ne no. Txoj hlua no tsis ntxim khov li. Thawb bawb. Ib lub tab tom tuaj thiab na. Cab yus. Lub no tab tom tuaj txog ob lub na, siv ob lub na. Tus me nyuam no los tseem caum peb tuaj thiab, tus me nyuam no tsis paub tias phom sij mus no cas. Lub caj khoj mas ni mas npaum dai lub caj na. Koj khi tau los thov? Dai lawm, dai lawm. Ces no ces tab tom khi ua zoo na, khi zoo txaus na. Heev no. Ub, txoj hlua no ces tsis ntxim khov na yog. Txoj hlua no nyias tau mus no yuav cas tau noj thiab no. Txaus ntshai dhau lawm. Wb poob peev lawm wb na. Wb ces rub tej no tas thiab tas luaj tseem muab wb khuj tas ces wb ces tsis tshuav nyiaj li, tsis tau kam lais li lawm. Los toj lub pem no, txoj koj ntxim khov dua yom. Dab deeg los ho mus neeg heev na ni npam. Ne, chậm mà thằng ni cả đây đến rồi. Mas twg na. Đéo, đéo. Pam kiag tau no peb rub saib li cas na. Daws thiab yooj yim. Koj mus npaj koj lub yim, npaj yam kuv hais os. Koj mus txog ces koj mus muab lub kaus mas lais. Koj tau npaj tus kab thiab pob, maiv kab thiab pob yog? Npaj maiv kab thiab pob. Ub, cov hlua tuj ho. Npaj kiag, ub, rub tam sim no. Rub tam sim no na. Ib koj xav tav tau ces koj tsuj hab ces koj nkag rau dej vab, ces koj muab lub kauj nyom, nyom los pem no. Xav tav kom ciaj lub tsheb, lub cav ciaj. Rub tam sim no. Nqa maiv kab mas yog. Ha. Rub kiag na, seb li cas na. Txoj hlua me dhau txaus ntshai dhau li os. Hlua tu tiag los pob. Hlua tu, hlua tu. Ib vas lawm, ເຊືອກນີ້ບໍ່ໄດ້. ບໍ່ໄດ້ ເຊືອກນີ້ ຂາດໂອ. Ub, hlua tu os, tsis tau li os. Nyuaj lawm. Kuv saib txoj hlua no yeej tsis ntxim tau na, tsis tau na. Tam sim no saib yuav li cas. Ntuj los yuav los nag thiab na, hab tias nyuaj li na tam sim no. Koj tiv cak seb koj lem puas tau lub los, lub thaub los. Tsis tau tam sim no. No, hauv kav vas. Tej thaj nab toj lawm. Toj thaj ni mas dais lawm. Cov khut khut neej mas npwj pais lawm npaum diav na. Tam sim no ces peb yuav khawb, yuav muab khawb. Khwb npaum dais xaws nguam li. Xis tus nguam nyawg nguam thawj nyawg na. Loj npaum heev. No. ເຊືອກນີ້ເຮີ້ຍ ວ່າແລ້ວບໍ່ໄດ້ບັງ ບໍ່ໄດ້ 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 ໝູ່ເຈົ້າຢ່າເຂົ້າດຶງແມ່ ລາວຕິດລັດຕິດຈັກໄດ້ແລ້ວ ລາວໝຸນຫຼໍ່ກັນແມ່ ເຈົ້າໝຸນຫຼໍ່ໄດ້ ເຈົ້າບືນໄປໄດ້ຂຶ້ນແລ້ວນະ ລົດມັນຂຶ້ນແລ້ວນະ. ມີແຕ່ຜູ້ໜຶ່ງ ອັນຜູ້ມີລົດຫົກລໍ້ຫັ້ນມີຫວາ? ໄດ້ ຫົກລໍ້ ເຮືອນຂາຍເຄື່ອງຢູ່ສຸດຫົວບ້ານ ກໍມັນທາງຂຶ້ນພູນະ ເປັນໃນບ້ານນະ ລາວມີຫວາ? ລາວຊື່ຫຍັງ? ຊື່ພາຍ ພາຍ ພາຍຫັ້ນ ເອີ ລາວມີສະກາບເດ້ ເອົາໄປຢືມບໍ່? ເຮົາມັກເອົານຳລາວຕະຫຼອດ ຄັນຫັກລໍ້ໂຕນີ້ໄດ້ ເຮົາບໍ່ຮູ້ ແຕ່ໝູ່ເຈົ້າຢ່າຟ້າວດຶງແມ່ ລາວຫັກລໍ້ ຕິດຈັກຫັກລໍ້ກ່ອນໂອ້ ຕິດຈັກຫັກລໍ້ ລອງເຂົ້າບ້ານລອງ ປະຕູໄປເລີຍ ຖ້າວ່າດຶງໄດ້ ດຶງໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງລະ ດຶງໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງລະເຂົ້າເລີຍ ໂອ້ ລາກມັນຊິລາກໄດ້ກໍ ເຈົ້າຈະເຮັດໄດ້ກໍເຮັດແມ່ ມັນລາກບໍ່ໄດ້ ນ້ຳໜັກລົດອັນນີ້ມັນໂຕນປາຍນະ ໂຕນຫົກໂຕນເຈັດ ຄັນລໍ້ນີ້ຊື້ໄດ້ ເອີ ຄັນລໍ້ຊື້ກໍໄດ້ ແທ້ມັນລໍ້ບໍ່ຊື້ ພວກເຈົ້າດຶງມັນຊິໄດ້ກໍ ມັນຫັກບໍ່ໄດ້ນະ ຕິດຈັກລະຫັກ ຄິດແຕ່ວ່າລົດເປົ່າໆນະ ລົດຂ້ອຍຂຶ້ນພູຫັ້ນບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ເຂົາລາກຂຶ້ນກໍຍັງພະລັງເລີຍເຈົ້າ ຈຶ່ງສະຕາດເປັນລໍ້ຊິບໍ່ໄດ້ເຈົ້າ ສະຕາດເປັນລໍ້ບໍ່ໄດ້ ສະຕາດເປັນລໍ້ ກໍຊິນອກໍຍັງກາເລ່ລະ ບໍ່ ເຮົາເອົາໂຕນັ້ນ ເຊືອກໂຕນັ້ນມັດ ມັດແລ້ວເຮົາຈອງໄວ້ ສະຕາດ ສະຕາດສະເລັກ ບໍ່ລົງເນາະ ບໍ່ລົງ ບໍ່ລົງແລ້ວ ບໍ່ລົງ ຄັນມີລົດຊິງສອງຄັນຈອງເນາະ ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ລົງເນາະ ເຈົ້າຕ້ອງຄາເລກແລ້ວຢຽບຄາດ ບໍ່ແມ່ນ ດຽວນີ້ມັນເຊື່ອນະ ເດີ ເຈົ້າຕິດໄດ້ແລ້ວ ເຈົ້າຕ້ອງຄາເລກຢຽບຄາດໄວ້ ຢຽບຄາດແລ້ວຄ່ອຍຫັກ ຫັກ ຫັກ ຫັກລໍ້ໄດ້ ຄັນໃສ່ເລກວ່າງແລ້ວ ຄັນໂຕນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຢ້ານມັນຊິໄຫຼນະ ມັນເຊື່ອນະ ບໍ່ຮັບປະກັນນະ ຖ້າວ່າເຊື່ອຮັບປະກັນນີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງເລີຍນະ ມັນລັກບໍ່ໄດ້ລູກຊິງສອງຄັນ ບໍ່ ຄັນອັນໂຕນີ້ຊື້ແທ້ຮັບປະກັນ ຮູ້ເບີອ້າຍພາຍບໍ່? ເອີ ບໍ່ຮູ້ ໂທລະສັບບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ຄັນໂທລະສັບມາຮູ້ວ່າ ແລ່ນແມ່ ຜູ້ໜຶ່ງເອົາລົດຈັກແລ່ນມາຫາລາວແມ່ ເສື້ອໂຕນີ້ ຕີນບໍ່ຊື້ ຄັນຊື້ແທ້ ຊື້ກໍລົງແລ້ວ ໂອ້ ເມື່ອກີ້ນະ ດີແຕ່ບໍ່ຊື້ໄດ້ ບໍ່ທັນ ບໍ່ທັນ ຢູ່ໄປທາງເສັ້ນເທິງພຸ້ນຫວາ? ເອີ ບໍ່ ເສັ້ນລຸ່ມແຫຼະ ເສັ້ນລຸ່ມ ເຮືອນມັນຢູ່ບ່ອນອັນຂຶ້ນຕີນພູ ມັນເລົ່າຂາຍເຄື່ອງເດ້ ມີລົດຫົກລໍ້ ນອນແລ້ວບໍ່ ນອນປານນີ້ເນາະ ນອນກໍໄປປຸກ ນອນກໍປຸກເອົາ ພວກເຮົາມີການຈຳເປັນ ປຸກແລ້ວກໍຕື່ນ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຊ່ວຍກັນເນາະ ພາຍ ຖ້າວ່າຄືພາຍຄືໃນບ້ານທີ່ເຂົາເຮົາຮູ້ນະ ໃນບ້ານຫວາ? ເອີ ໃນບ້ານ ເອີ Tsis tau li os, cov hluas no tsis hab pab kas li. Ob ntxees twb tsis tau, ib ntxees twb tsis tham. Npaum dai npaum dai. Khăn tin mần sư thẻ. Tsis tau tus. Npaum phom kas na, mơv kis na. Phom kas ub. ທາງນີ້ຍັງບໍ່ພ້ອມ ທາງໜ້າໄປກ່ອນແລ້ວເດ້. ເວລາມັນຂຶ້ນແລ້ວ ເວລາມັນຂຶ້ນແລ້ວ ມັນຖືວ່າເຮັດໃຫ້ວ່າມັນຈັ່ງໄຫຼ ຈັກດັບບໍ່? ບໍ່ດັບ. ບໍ່ດັບແລ້ວເບກ. ເບກແລ້ວຫົວມັນຍົກ ໂອ້ ຂຶ້ນຟູ. ແມ່ນແລ້ວ ມັນຫົວມັນຍົກມັນກໍໄຫຼ. ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍສັນຖ້ວຍເດ້. ລາວໂຊເຟີໃໝ່ນະ ບໍ່ຖະໜັດນະ. ນີ້ ອ້າຍຂຶ້ນພູອັນນັ້ນ ພູສັ້ນໆນີ້ກໍ ເຮົາລົງພູອວຍໆ ມັກຝົນຕົກແລ້ວມັກອວຍໃນພູນັ້ນເນາະ ຂຶ້ນມາຮອດພູກະບອກເບກແຕກ ເບກຈະເບິ່ງລົດ ຈະເບິ່ງງົວນະ ກະບອກເບກແຕກ ເບກບໍ່ຢູ່ຊັ້ນ ມັນໄປເລີຍ ເມຍກໍມັນນັ່ງຢູ່ຫັ້ນ ປິ່ນໜ້າທາງຫຼັງໄດ໋ອັນນີ້ນະ ປິ່ນໜ້າທາງຫຼັງເລີຍ ຄຸມຫົງໄລ່ລົງໄປ ໂອ້ ຄຸມໄວເຈົ້າ ຂຶ້ນຮອດພູພຸ້ນຍັງຢຸດໄດ໋ ລົດໄປທັງຕາຝັ່ງຍັງຢຸດ ຢຸດແລ້ວເພິ່ນໄຫຼກັບຂຶ້ນອີກ ມັນບໍ່ມີເບກບັດນີ້. ເຂົາເອີ້ນວ່າ ໄຫຼໄປໄຫຼມາຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ມັນໝົດອະລັງ. ປ້າ ໄວສຸດເຈົ້າ. ເອີຍ ຄັນ ຄັນເພິ່ນບໍ່ຕັ້ງສະຕິໄດ້ ເພິ່ນປິ່ນໜ້າໄປທາງຫຼັງ. Tam sim no ces peb nyuam qhuav rub tsheb tau kiag xwb na. Rub rub tsis tau li, hlua tua peb tom ces pho dis ho muaj ib tug kwv tij phooj ywg Nplog los yom. Phooj ywg Nplog no nws yog ib tug xu fawm tsav tsheb laus xwb ces nws thiaj los pab rub ces tau na. Ces peb los mus tsev lawm, maub los mus xwb. Mus tsev ces tsis tau luag caij tsheb li, ntshai kiag li na. Txoj kev khwv no ces twb yog 11 moos ib tag hmo lawm na. Ntshai kawg li. Sij hawm no twb yog 1 moos kheeb, 1 moos tawm yav ib tag hmo lawm. Tsheb poob qab ke ntawd ces nyuam qhuav rub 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 tau tsheb ces muab cov nyuj xa ib co coj mus cia tim Yeej Lis tsev, cov mam li tuaj thauj cov no, cov no yog thauj ncaj qha mus Luam Phaj Npas na. Khwv tiag tiag, tsis yooj yim na. Ua ntej koj yuav tau nyiaj tsis yooj yim li na. Ua lawv hais muab siv ciaj puas siv tuag yam lawv hais xwb na. Tsoo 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 ib hmo kaj ntug plaws ces los yuav luag txog tsev no lawm tab sis mas los nag hlob tiag tiag. Nag ces los mus no xwb. Los yuav luag txog tsev no ces yuav muab cov nyuj coj mus thau pem tsev lawm ces rov qab mus thau lawm ib co thiab. Tsaug zog tiag tiag, thaij kuj tshaib plab.